Bueno, llegó Brad Pitt de nuevo. Chéngo María oiko ojevy che la che físico ohechase. Ko'ã nde amoĩete María kóa chukáta ko che físico. Peor que Arnold tengo, mira. Mira. Peor que Arnold, mira. Mira los pechos que tengo. Mira los pectorales. Abdomen plano. Te puedes subir y te puedes así, mira. Mira, así, mira mi abdomen. Así, escalerita que mira. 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 Esto es lo que a ti. Mba'e áno tiko nde aju sa'yju ka'i bola jare posero kasõevi ndéko ranko nungápe la ejogua upe kotilla mondo ekaraja te umi tuku oĩ alambre hína eñatendéke ani ndejuhu okarpére umíva tokarãi nde olavy nde hikuái mo'ã arpa mba'e. Nde aju oju tavy policía te reitykuaha ág̃a peichaite nde rojagarráta hína ropaona pe yvy hína upéi ág̃a akurehague'o nde hína añohẽ nde heytakue upéi kuchápe aike nde ndepýi umi nde ajuamáta peve. Ha mba'e la ejepokavaipa la erepa hína mba'e oñongatu mitã nde eípe pikana eléctrica mba'e eñatende ani umi mitã sa'yju'ikuéra ndejuhu ág̃a ndeikutu palito mba'e oimo'ã hese hevívi mba'e ág̃a porque jovalénte umi mitã sevo'ípe. Nde aguyjevy tavy katu nde caldo de anóigua, nde aju tekaka ryguasu de calera. Moõiko la nde físico porã, ne akãmíngo la tuicha nderehe nde chupetín. Nde oime la enase ahechase nde la enase mba'éichapa, la normal mba'e no creo. Oime la nde enase la normal pa upéi la ne akã cesárea pe. Eñembovalese gua'u desastre ne pinda'i, eryryipa vove, ejepokapa vove ha'ete umi epiléptico otesa hína. Oime eñelimpia pimienta mba'e. Espérate, aikóta el hoyo, Kuña maneja hína rejetu'uvéva maneja hína mba'e la ápe qué. Ahí. Ah, una mortadela nde katu jake. Che che raku nde katu jake. Ha che atu gratiete nde ro'utaha upéi aháma. Ha mba'éicha oiko ekéta la ekaru hína. Nde gua'u tapiti, tapiti ndéko la okehápe okarúva. Nde ju meme policía bolsillo. Ha nde atu pe erévape ndaikatúi ake che aku eréva hetamíti nde akúta hína guasu. Porque pévape tova kensa ni quilombo ndejagarráigui. Ha nde atu nde apatukávo mávape la he'úta. Ndéko pe salame la epeligra. Nde upéva si la epeligra he'u kensa he'u chupe ipokuéra ndo mba'e ág̃a. Ha upéi atu guéi akãnundúicha ekaka. Ha upéi epyta eke añete. La, la vida es injusta. Una pregunta. Sí, la vida es injusta. ¿Por qué? Porque ñande la ñande cruz, ñande la jarumoĩ la ñande cruz ñande lomo, vive Adán ha Eva omborea ella. Omborea hikuái ñande jajumoĩ la vida iñinjusta hag̃ua ñanendie. Pero bueno, la jaikove aja ndojavy'ã, péva ndoi la omanda. Ñande la jaikove aja ndojavy'ã porque la jaikove la única cosa la ndaisolución mbopi'ũpysãpe mano. O la eikove aja ndo isolución mbaite. Omeñamína kóa. Kóa la ititi ha hapo la ititi. Pe oivola. Mba'e ha oĩva tu otro kuña orekopaite po la ititi. Pues bueno, ya aceptamos Ñandejára trabajo ndekatúi ñañemoĩvo. Upéva ndevoi ñande jaha hese, péva ndevoi un secreto. Nde jaha nde hese, nde omeñamína che. Che gua'u ko'ág̃a che famoso igua'u lénto hína meñami. Ha ko'ág̃a hína amono'õta ñetĩ che hína akaka'íta chugui hína, ave namatýva. Péva ndevoi. Buena noche, gente, directamente de mi sala de estar desde San Paulo. Ko'ág̃a añemonde remera negro cara. Piko mba'éicha la iporã la che remera. Acombina ko bandera brasilera. Entonces ramo gente ko'ág̃a rahakase peẽme peteĩ recadito. Anive peiko peñe'ẽ chéve la Brasil-re, la brasilero ni la brasilera-kuérare. Ore la romandáva penderehe la Paraguáipe. Kóa ko bandera oveve Itaipúpe. Kóa ko bandera oveve Sojatýpe. Ha ko'ág̃a ofalta oveve. amoite Paraguaýpe pe presidencial. Kóa ovevérõ upépe oñekambiáta la Paraguay, péro la kóa ndovevéiramo upépe, pesegíta pejapelecha pe Paraguáipe. Mba'épi la eñemboalete'i la Brasil-pe eĩ hague, ndéko oime ku tujavo la che eĩmi eĩnte upépe hína. Colectivo Campaña che oime nde vimi la ipuve hína upépe ha eñemboale ku nde pyake mba'e ku la itaipu, mba'e la itaipu ikatu marito mba'e la manda pe la upe la la ore ore paraguayo de verdad roexiste aja la itaipu ndaipóri itavy opoko na'ãme hína. Ko kóa kóa la pe'úta la pejusõ la itaipu la ma ha ipe'a che la nde bandera itakaka guái ave. Nde arrio Syvavera Karajaguyra, nde ayve oka'u avisita ikatu. Ndéko de suerte Ñandejára tuicha ne mayma lo mitã no mitã alargue mba'e nde vida nde puerqueza porque pende pinta'i ha'ete umi trompito osea ndojapóima nde vida de suerte la Brasil-pe ko ápe por ejemplo paraguayo-kue heta oĩ la omba'apo conducción de suerte nandepyahéi chugui trompito mba'e mboy cemento bolsa iku'iñáva una vez nde juvy mboy mezcla mboy las dos tres cuatro edificio una vez nde ojeprepara nde ju tujáva. Ndéko fuka'i, fuka'i la nde pytara ko'ág̃a la nde Juan, ndéko nde oime nde eípe la ne mba'etéina ha tesa ekarga avei. Nde hesámante la ojekuaa nde tuicha nde. La puta che ajoleante macho linda ya soy. Me miro así al espejo y no puedo creer. Macho linda ya soy ja. Ya exagerado ma che porã cha ya. Oñepyrũ jeýma la ha'e jeýntema oimávante nde cuadro mba'e hikuái porque la nde ijapoitei la nde espejo oĩma Peru rima espejokue mba'e. Porque la ne porã hag̃ua ejaramína emoma'ẽmi nde evi péicha nde cámara ejuhúta la diferencia la nde evi nahãi. Upépe ñe upépe añoite la diferencia upépe la pende ováta oime el mismo lento la nde hína. Pende pinta'i g̃uaite umi ipokue kumanda oñecongelá va'ekue. Ya kamo alustra sapatu nde evi hína ha upévango ya ndaha'éi la ndaha'evéma la ne porãi hína. Pero atendevoi ya kape por un lado oime ko ya ndaigustovéima hína porque la oñandoha nde che la péape ju katu ya la beso umi he'ũ oime omoingepaiteve iñakã nde hína nde jurúpe hína. Ha'ete voi umi mba'akaja orovái imembýpe hína la beso he'ũ ndechaguáni. Jaagradece jey por un lado Ñandejárape la oñesuspende hague la San Juan ko año si no lo mitã ohugáma hague paila jeheréi mba'e pende ováegui. O sea tuneguasãi alambre mba'e omoahudakáigui. Ejedecidi la ejedecidíta nde lekaja'i ju trombo reipohýi kombi. Rembeguy ky'a kure la mba'épa la ejapóta che angu'a boca che nande lado che primo Nancy. Upéi Timosu okambia jey otro ko'ág̃a ovolve jey Nancy ndive aikuaángo la nde plataha che apo ja ndéko ja tipo ejeburlalo ndomore arriokuéra che. Ore roĩ avei hína che apenamínte ku rojarra hína ha ni narohetũi a veces la hyakuãkuéra ha nde katu ja chemonervioso vyléntoma hína che la nde ejesi'ícha. Rombarurúta karróte hína ko'ẽrõite ña nda'igustovéima hína chemonervioso vyléntoma hína. Ejedecidíma hína pya'éma la mba'épa la eipotáva che porque ore ropoĩva la ore pinta avei. Oimévo la epytaitéta ko'ág̃a jey Nancy ndi che ja ikatúma ha'ã Timosúpe avei. Porque ja ja ndaipovéima oĩna ko'ág̃a mba'eteína che ko'ág̃a oĩma demonio omoky'ỹi hag̃ua che aĩna. Ha nde katu nde pato macho'i, oiméva pato macho oiméti uno'i upe ryryipa epyta eke upe hekambia hekambia la kuña hína. Upéva la chemonerviosoléntoma hína. De una de las vecinas acá del kilómetro 26, la señorita Grisela. Buenas tardes. Buenas tardes. Comentanos, ¿desde qué hora más o menos viniste acá y cuál es la expectativa del día de hoy de encontrar el oro que, según los vecinos, está en este lugar? Sí, y más o menos desde las 9 ya estoy acá ya. Y Mucha gente, mucha gente. Mucha gente, mucha gente. Pero el oro es para mí. Bueno, estamos acompañando de uno de los... Te quiero contar. Oro na he'i. Orohápe oĩ la gente oĩ la orohápe. A según la historia, a según la historia, umi yma guare la oro na entre tres peẽnte ikatu enohẽ. Ha los tres el mismo pensamiento erekóva he'i. Epensa porã, epensa porã la oro upéicha mante oñenohẽka nde he'iha la péicha oĩve. Péva ningo la ititi sãingo guasúva hína ha'ete umi kure imembyamo hína mba'éicha oike la pende pensamiento porãta mba'e. Oime mitã oro'i ojo'óma tei oho otro lado. Mba'éicha la epensa porãta la péicha oĩ. Tentación oĩva. He'i oĩ peteĩ música oje'e la Ñandejára opu'ã hag̃ua ko Paraguáipe ha oime opu'ã voi la Paraguáipe porque mañamína la inocente oĩ o sea. Ápe ere los reyes mba'opytaha mbyky voi onohẽmba titili zapatu okápe. Domingo con una mínima de 12 y la máxima de 23 grados. Un poco más soleado, seguimos por la parte oriental del mapa. Pozo Colorado con una mínima de 23 y la máxima de 29. Cielo parcialmente nublado con precipitaciones de tormentas eléctricas. Puerto Olimpo, Puerto Olimpo, perdón, con una mínima de 18, la máxima de 34 grados. Mariscal Estigarribia con una mínima de 18 y la máxima de 32 grados. Seguimos con la parte occidental del mapa, con la ciudad de Encarnación con una mínima de 11 grados y la máxima de 20 grados. Vientos variables para Encarnación. Ciudad del Este, 14 la mínima, 23 la máxima, así que cielo parcialmente nublado. Seguimos con Salto de Guairá con una mínima de 17 y la máxima de 25 grados. Pedro Juan Caballero, 17 la mínima, 28 la máxima. Tormenta eléctrica también para Pedro Juan. Aníkena la peñemboale hína che, ág̃a la pene mitã, ág̃a la pende sy he'íme, petudiáke che memby, petudiáke, ani ág̃a la peñemboala napehenduséi hína, porque petudiáke porque la el día de mañana ndajaikuaái mba'e, ndajaikuaái, ndaipói oikuaa henonde'ã, ndaipói, ni China umíango ndoikuaái la henonde'ã ha umíango ocreapáma robot oguegua nde, oguegua nde desayuno nde'upápe, o sea umi soltero ndaikatúi omongeta kuña ocrea hikuái la kuña jey ojapo nde eréva. Ha umíango ndoikuaái. Así que petudiáke porque la ko'ẽrõ ndajaikuaái. La nde jagua ñembo'y osĩ. Ja'e ndéve aja cumpli 17, 18, 20 años ha la ne pinta umi jagua ñembo'y amesã. Pero la upeichaháĩ, la nde viro'o porã ha la nde titi porã ikatu Telefuturo ne contrata hína ani oho oiko nde he'ã hína. Petudiáke, ani ág̃a la pemombe'u la pronóstico del tiempo ha si valete pere ág̃a opytaha umi te Chákope mba'e ág̃a. Ani oiko ndehe porque la pende sy ojarra ojapete pe tele yvy otĩeteitavy oka'i chango otĩa. Pende abuela mea, pende biabuela mea pe yvyýva toimea okarãi pe cajón inosa oñendy mokõi nopu'ãséi ombopu ndéi pende óga.